contrito y humillado, que desea, Señor, solamente seguirte a ti. Receive our humble and contrite heart, oh Lord. We just want to follow you, Jesus. We want to humble ourselves in your presence, Lord. Gracias, oh Señor.
Gracias, Señor. Brothers and sisters, hermanos y hermanas, from the time of Father's homily, desde el momento de la homilía del Padre, the Lord placed in my heart the sense, his longing for us to understand his constant work in our lives. El Señor ponía en mi corazón su deseo de que entendamos cómo Él obra en nuestro corazón. Everything that happens in our lives is a work from Him. Todo lo que sucede en nuestra vida es obra del Señor. How many times do we recognize Him in all the little things that happen in our day? ¿Cuántas veces lo reconocemos en las cosas pequeñas que nos suceden a diario? And how many times do we let our way of thinking, our desires, get in the way? ¿Y cuántas veces permitimos que nuestra forma de pensar, nuestros propios deseos, se pongan en medio y obstaculicen and block our understanding of the Lord's work in our nuestro hearts. Entendimiento de la obra de Dios en nuestra vida? The Lord is calling us to see with eyes of faith. El Señor nos llama a mirar con ojos de fe. The song that we sang for communion, la canción que cantamos de comunión, there was a line that the Lord was calling us to understand. Hay una línea que el Señor desea que entendamos esta noche. How much He has already done for us. What else can He do? ¿Cuánto más, cuánto ha hecho Él por nosotros? ¿Cuánto más podrá Él hacer por nosotros? He does it every day. Él lo hace todos los días. He shows us His love every day and every moment. Él nos muestra su amor cada día y en cada momento. But we blind ourselves with our own desires. Pero nosotros nos hacemos ciegos con nuestros propios deseos. With our own way of thinking, con nuestra propia forma de pensar, with our own attachments to worldly things, con nuestros apegos a las cosas del mundo. I felt the Lord calling us to repent of this tonight. Sentía y percibía que el Señor nos llamaba a arrepentirnos de esto esta noche. To ask forgiveness of the Lord for the many times that we have complained for the things that were meant to show us His love. Pedirle perdón por las veces que nos hemos quejado por las cosas que nos han sucedido y que realmente nos mostraban su amor. Just like Joseph in the first reading today. Así como José en la primera lectura del día de hoy. Look at how the Lord brought so much good out of his situation. Miren cuánto bien el Señor sacó de su situación. And how many reasons in the eyes of the world he had to complain. Y cuántas razones tenía José a los ojos del mundo de quejarse. And yet in the end, through him, the Lord saved so many. Y al final, a través de él, el Señor salvó a tantos. The Lord promises us that all things work for the good of those who love Him. El Señor nos ha prometido que todo obra para el bien de los que le aman. Do we really believe this? ¿Realmente creemos esto? The Lord is calling us to repent for not believing in His promise of His. El Señor nos llama a arrepentirnos por no creer en sus promesas. All things work for the good of those who love Him. Todo obra para el bien de los que le aman. We are here because we love Him. Nosotros estamos aquí porque le amamos. But do we really believe that everything that happens in our lives is for our good? Pero realmente creemos que todo lo que nos sucede en nuestra vida es para nuestro bien. To confirm the sense that
that the Lord placed in my heart. Para confirmar el sentido que el Señor puso en mi corazón. He gave me the reading from Isaiah chapter 55. Me dio la lectura de Isaías capítulo 55. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord. As high as the heavens are above the earth, so high are my ways above your ways, and my thoughts above your thoughts. The word of the Lord. Thanks be to God. Porque los pensamientos de ustedes no son los míos, ni los caminos de ustedes son mis caminos, oráculo del Señor. Como el cielo se alza por encima de la tierra, así sobrepasan mis caminos y mis pensamientos a los caminos y pensamientos de ustedes. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Brothers and sisters, how often do we think that God thinks how we think? Hermanos, ¿cuántas veces pensamos que Dios piensa como nosotros pensamos? How many times do we think he's allowing something to punish us? ¿Cuántas veces pensamos que Dios está permitiendo algo para castigarnos? When in reality he is trying to expand our hearts to love. Cuando realmente lo que él está tratando de hacer es expandir, ensanchar nuestro corazón para que podamos amar. How many times do we think that God is holding something back from us? ¿Cuántas veces pensamos que Dios está ocultando algo de a nosotros? When in reality, he has something so much better for us. Cuando en realidad él tiene siempre algo mucho mejor para nosotros. Brothers and sisters, how narrow is our view and is our gaze of the Lord. Hermanos, cuán estrecha es nuestra mirada de la mirada de Dios. How narrow are our hearts. Cuán estrechos son nuestros corazones. These sacred days of Lent that we are living, estos santos días de Cuaresma que vivimos, are to expand and to widen our hearts and our gaze. Son para expandir y para ensanchar nuestra mirada y nuestro corazón. So that we may see more like God. Para que podamos ver más como Dios ve. Maybe we will never fully understand here on earth. Quizás aquí en la tierra nunca podamos entender completamente. But with eyes of faith, we know that all things work for our good. Pero con los ojos de la fe, nosotros sabemos que todo obra para nuestro bien. And how much hope that brings to our lives. Y cuánta esperanza esto trae a nuestra vida. When in moments of difficulty we know that it is for our good. Cuando que en momentos de dificultad sabemos que todo es para nuestro bien. The cross brings redemption to our lives. La cruz trae redención a nuestra vida. But the cross is a stumbling block for those who do not believe. Pero la cruz es una piedra de tropiezo para aquellos que no creen. How narrow is our gaze. Cuán estrecha es nuestra mirada. Señor, gracias por tu palabra. Lord, thank you for your word. Gracias, Señor, por hablar con tanta claridad. Thank you, Lord, for speaking with such clarity. Ayúdanos, Señor, a responder a tu palabra y a tu invitación. Help us, Lord, to respond to your word and your invitation. Ensancha, Señor, nuestro corazón y nuestra mirada. Expand our hearts and our gaze, Lord. En esta noche, Jesús, ensancha nuestro corazón. Tonight, Lord, expand our hearts. Para que podamos amar como tú. So that we may love like you. Expande nuestra mirada, Señor. Expand our gaze, Lord. Para que podamos ver como tú ves. So that we can see as you see. Esto es lo que hacían los santos. Veían como tú veías, Señor. That's what the saints did. They saw as you see, Lord.
Señor, ayúdanos a mirar como tú ves. Lord, help us to see as you see. Danos tus ojos, Señor. Give us your eyes. Danos tus ojos para poder ver. Give us your eyes to be able to see. Para poder ver, Señor, el obstáculo de nuestro corazón. To be able to see the obstacle in our heart. Para poderlo remover. To be able to remove it. Y para poder ver con toda claridad. And to be able to see with all clarity. Poder ver las maravillas que tú haces, Señor. To be able to see the wonders that you do, Lord. Todos los días de nuestra vida. Every day in our lives. Expande nuestro corazón, Señor. Expand our hearts, Lord. Ensancha nuestra mirada. Expand our gaze. Danos tus ojos, Señor. Give us your eyes, Lord. Danos tus ojos, Jesús. Give us your eyes, Jesus. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Perdónanos, Señor. Forgive us, Lord. Perdón, Señor, por las veces que hemos dudado de ti. Forgive us for those times that we have doubted you. Perdónanos, Señor, por no saber ver como tú ves. Forgive us for not knowing how to see as you see. Perdónanos, Señor, por estrechar nuestro corazón en vez de ensancharlo. Forgive us for narrowing our hearts instead of expanding it. Perdón, Señor. Forgive us, Lord. Por encerrarnos tanto en nosotros mismos. Forgive us for enclosing ourselves so much in ourselves. Por no saber ver que tu plan es más grande y que siempre es para nuestro bien. Forgive us for not seeing that your plan is greater and is always for our good. Perdónanos, Señor. Perdónanos por no creer en tus promesas, Señor. Forgive us, Lord, for not believing in your promises. Perdónanos por no tener una fe de granito de mostaza, Señor. Forgive us for not having faith the size of a mustard seed. Porque si la tuviéramos, Señor, no dudaríamos de tu amor. Because if we had it, we wouldn't doubt your love. No dudaríamos, Señor, de que todo obra para nuestro bien. We wouldn't doubt that everything works for our good. Aún en medio de la tempestad, sabríamos, Señor, que tú estás dormido en nuestra barca. Even in the midst of the storm, we would know that you are asleep in our boat. Y sabríamos, Señor, que con una sola palabra tuya, la tempestad cesa. And we would know that with only one word from you, the storm would calm. Señor, perdónanos. Lord, forgive us. Por tener tan estrecho corazón. For having such a narrow heart. Por tener tan corta nuestra mirada. For being so short-sighted. Ayúdanos a ver, Señor. Help us to see. Ayúdanos, Señor, en esta cuaresma a ensanchar el corazón. Help us, Lord, during this Lent to expand our hearts. A no desgarrar nuestros vestidos, sino nuestro propio corazón. Not to rend our clothing, but our own hearts. Para que tu gracia, Señor, fluya. So that your grace may flow. Y podamos, Señor, entender. And that we may be able to understand. Cuán alto, cuán ancho, cuán profundo y cuán largo es tu amor. How wide, how deep, how high is your love. Tan grande, Señor, que te dejaste crucificar en la cruz. So great, Lord, that you allowed yourself to be crucified on the cross. Abre nuestros ojos, Señor. Open our eyes, Lord. Danos tus ojos, Jesús. Give us your eyes, Jesus. Danos tu mirada, Señor. Give us your gaze. Ahora que pases en medio de nosotros, Señor. Now that the Lord is going to walk among us. Concédenos esta gracia. Grant us this grace, Lord. Abre nuestros ojos. Open our eyes. Ensancha nuestro corazón. Expand our hearts. Dame tus ojos, quiero ver. Dame tus palabras, quiero hablar. Dame tu corazón, Señor. Give us your heart, Lord. Dame tus pies, yo quiero ir. Dame tus deseos para sentir. Señor, danos lo que necesitamos.
Lord, give us what we need. Para ser como tú, Señor. To be like you, Lord. Déjame ver lo que tú ves. Yes, Lord, let me see what you see. Déjame ver cómo tú ves a mi hermano. Let me see how you see my brother. Déjame ver cómo tú le amas. Let me see how you love him. Déjame ver cómo tú ves mis pensamientos. Let me see how you see my thoughts. Cómo tú ves mi propio corazón. How you see my own heart. Y ayúdame a arrepentirme y a cambiar, Señor. Help me to repent, Lord. Dame lo que necesito, Señor. Give me what I need, Lord. Para ser como tú. To be like you. Para ser como tú. Cantemos todos. Dame tu voz, dame tu aliento. Toma mi tiempo, es para ti. Dame el camino que debo seguir. Sí, Señor, dame el camino que debo seguir. Yes, Lord, give me the path that I should follow. Dame tus sueños, tus anhelos, tus pensamientos, tu sentir. Dame tu vida para vivir. Señor, dame tus ojos. Lord, give me your eyes. Porque yo quiero ver. Because I want to see. Pídanle, hermanos, al Señor esta gracia. Brothers and sisters, ask the Lord for this grace. Como la pidió Bartimeo el ciego. As Bartimaeus, the blind man, asked. Él gritó a Jesús, Hijo de David, ten misericordia de mí. He cried out to Jesus, Jesus, Son of David, have mercy on me. Pidámosle al Señor esta noche, Jesús, Hijo de David, ten misericordia de mí. Let us cry out to Jesus tonight, Jesus, Son of David, have mercy on me. Pidámosle al Señor, Jesús, yo quiero ver como tú ves. Let us ask the Lord, Jesus, I want to see like you see. Quiero que ensanche mi corazón, Señor. I want to expand my heart, Lord. No quiero que sea estrecho, sino que se ensanche. Para amarte y para amar a los demás. I don't want it to be narrow. I want it to be expanded so I may love you and others. Señor, danos esta gracia. Lord, give us this grace. Señor, hermanos, pidamos esta gracia. Brothers and sisters, let us ask for this grace. Que no nos quedemos con una mirada estrecha. That we don't stay with a narrow gaze. Con un corazón estrecho. With a narrow heart. Sino que sea un corazón que se ensanche. But it be a heart that is expanded. Y una mirada. Y una mirada amplia. And a broadened gaze. Para poder ver como tú ves. To be able to see as you see. Dame tus ojos, Señor. Give me your eyes, Lord. Dame tu corazón. Give me your heart. Que esta cuaresma experimente esta gracia. May during this Lent we experience this grace. Perdóname, Señor. Forgive me, Lord. Por no creer. For not believing. Perdóname, Señor. Forgive me, Lord. Por no ver como tú es. For not seeing how you see. Por poner mis pensamientos y deseos primero que los tuyos. For putting my thoughts and desires before yours. Perdóname, Señor. Forgive me, Lord. Y lléname de ti. And fill me with yourself. Dame.
Brothers and sisters, hermanos y hermanas, I perceive so strongly in my heart, percibo tan fuertemente en mi corazón, the desire and the longing of the Lord, el deseo y el anhelo del corazón del Señor, to share His desires with us, de compartir sus deseos con nosotros, to share His love with us, de compartir su amor por nosotros. Abramos el corazón, hermanos. Let us open our hearts, brothers and sisters. Jesús se nos da todo entero. Give us everything. Jesús se nos da todo entero. He will give us everything. Te abrimos nuestro corazón, Jesús. May we open our hearts, Jesus. Recibimos, Señor, tus deseos. We receive your desires. Los anhelos de tu corazón. The longings of your heart. Queremos responder a tu deseo, Señor. We want to respond to your desires, Lord. Danos tu corazón. Give us your heart. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Dame tus ojos, Señor. Give me your eyes, Lord. Dame tu corazón, Señor. Give me your heart, Lord. Dame tus pensamientos, Señor. Give me your thoughts, Lord. Dame tus deseos, tus anhelos. Give me your desires and your longings. Aquí está mi corazón, Señor. Here is my heart, Lord. Díganle a Jesús, aquí está mi corazón, Señor. Tell Jesus, here is my heart, Lord. Dame lo que tú me quieres dar. Give me what you want to give me. Aquí estoy, Señor. Here I am. Dame tus deseos y anhelos. Give me your desires and your longings. Tus pensamientos y tus palabras. Your thoughts and your words. Dame, Señor, tu corazón. Give me, Lord, your heart. Dame tu voz, dame tu aliento. Toma mi tiempo, es para ti. Dame el camino que debo seguir. Dame tus sueños, tus anhelos, tus pensamientos, tu sentir. Dame tu vida para mí. Que esta palabra que tú has pronunciado, may this word that you have spoken tonight, sea fecunda en nuestro corazón. Be fecund in our hearts. Que no salgamos de esta iglesia esta noche, Señor, may we not leave this church tonight, sin haber recibido esta gracia. Without having received this grace. De expandir nuestro corazón. To expand our hearts. Y hacer nuestra mirada más amplia. And to broaden our gaze. Para hacerla como tú, Señor. And make it like yours. Para ver como tú ves. To see as you see. Para amar como tú amas. To love as you love. Que no pongamos resistencia ni obstáculo a tu gracia, Señor. May we not put resistance and obstacles to your grace, Lord. Para que los designios de amor de tu corazón se realicen en nuestros corazones. So that the designs of love of your heart may be realized in our hearts. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Te damos gracias, Señor. We thank you, Lord. Gracias por tu palabra. Thank you, Lord, for your word. Gracias, Señor, por tu amor. Thank you, Lord, for your gracias, love. Señor, por hablar a nuestro corazón. Thank you for speaking to our hearts. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Porque los pensamientos de ustedes no son los míos, ni los caminos de ustedes son mis caminos. Oráculo del Señor. Como el cielo se alza por encima de la tierra, así sobrepasan mis caminos
y mis pensamientos a los caminos y a los pensamientos de ustedes. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord. As high as the heavens are above the earth, so high are my ways above your ways, and my thoughts above your thoughts. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Gracias por hablarnos, Señor. Thank you, Lord, for speaking to us. Gracias, Señor. Thank you, Lord. No desperdiciemos la gracia de Dios. May we not waste the grace of God. En este momento queremos invitar a todos aquellos entre ustedes, hermanos, que están enfermos y necesitan oración. Nosotras las hermanas, el Padre, estaremos orando por ustedes. Pedimos también y extendemos esta oración a todos nuestros hermanos que a través de nuestras páginas, a través de Facebook, están conectados al cenáculo y necesitan también la gracia de la sanación. Pedimos al Señor que extienda toda su gracia sobre cada uno de ustedes, que el poder del amor de Dios y de su gracia sanadora se expanda y se extienda a sus corazones y a sus cuerpos. Gracias, Señor.